Сӥзьыл гинэ пуктэм синпелет котырез тазатон борды егитъёс басьтӥськизы, шундыос но университетысь студентъёс. Ужрадэ лыктон сярысь кенешизы дышем сямъя интернет пыр. Контактын группа кылдытэмын вал. И кудаз люкасько вал адямиос, кудъёсыз тӥни таӵе памятникъёс утялтытэк кылемын шуыса, соослэн сюлэмзы висе. И соос люкасько утялкыны. И мон тоже палэнэ ик кыли, тоже лыктӥ утялкыны ваньмыз ӵош. Егитъёсты утялтӥськыны поттӥз Анастасия Шумилова. Нырысь эшъёссэ, тодмооссэ ӧтиз, бӧрысь мукет студентъёс но итӥськизы. Ижкарысь удмурт ӵемо интыосты чаклан, соосты чебер возён — удмурт егитъёслэн оскетсы, вера нылаш. Нырысь ик утялтоно сыӵе интыосты, кудӥз кызьы ке но удмурт куспын герӟаськемын, мед соос котьку чылкыт, чебер луозы. Тани алигес кемалась ик ӧвӧл Трокай Борисовлы синпелет пуктэмын вал, но ӧжыт сое пуктыны, со доры ветлоно, сое чылкыт но чебер возёно. Мылокыдо егитъёслэн утялтӥськон ужзы таин гинэ уз йылпумъяськы. Кар субботникъёссы улонни котырзэс тазатыны, кызьпу арамаез утялтыны но вуылозы. Лымы быдэсак шунаса быриз ке, Кузебай Гердлэн синпелетэз доры но вуттӥськыны мылкыдзы вань. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.